Comrade Masauko Thawe tikulandeni mchigawo yachiwiri. Eziko. Mwati mugwira ntchito ku chipani cha HRDC. Si chipani koma bungwe la HRDC. Mujeri nthawi imene anthu akati ndo achipani. Yeah, ndi mmene zimakhalira. They are connecting you with political parties. Kwambiri. Ndipo ena ankati kuti zimene munkapanga it was full political party. Exactly. Zimenezo ni maganizo anthu. Ndipo ifeso timalemekeza maganizo anthu. Chifukwa ndi ufulu wawo. Koma ndikufuna usimikizira lero kunena kuti ifeyo sachipani china chilichonse. Tinakhala kuti ife timayendera chipani. Bwezi lero tili ku DPP no kumenya. Mwatoka kutonse. Sife sinakhalepo sachipani. Ndipo olomuta pita pa nyumba panga simukaona makaka ena liwo sachipani. Koma mmavota. Kuvota ndi ufulu wanga. Yankani fuso mmavota. Kuvota ndi ufulu wanga ndikusonyeza kuti mavota. Oh. Yes. Munavotera ndani pa chisankho chapita? Ndiche sisi. Ndikudziwa mtima mwana. Koma sina votere chipani. Inavotera munthu. Koma inu langasinda pele mukalembana kuti boma litulukemo la DPP. Nkhani sinali yokuti boma litulukemo koma nkhani inoti chisankho sichinaendera. Ndipo koti linasimikiza kuti zokati mane azo. Ina nakho DPP yawe naso apapa inuyo mukadasangala. Tinakachivomereza. Koma bora chisankho chake ngati chinaenda. Anthu kunja kwa Thawe akumanena kuti HRDC idaguluka mano panopo sibungwe soloti nkumalidalira yayi. Andi ndichomvesa chisoni anthu akumatero. Koma kwambiri. Ena so amatilankhula direct. Pama page pa Facebook. Ndipo zimene anthu akunyoza. Ndipo ena amalankhula. Koma mukamonerawo mmakwalalamu samakuyankhula. Amalankhula. Koma imeneyo that's the nature of a human being. Munthu kuti akafika kuchita appreciate kuti munagwira ntchito ndipo vuta. Pokapoka ukupanga chomkomera iye. So amene iwo amatipeza ndakuza kuti panopa nkhani yakatangale ifeyo timalandira makesi. Ndipo makesi amene timakhala nawo pasi kupanga ma investigations athu tisanachite submit ku SCP. Anthu amene akuti bwesera makesi osakuti khulupirira. Ndi pamene pa anthu amanena kuti inuyo makesiwo mumapititsa ukhudza amene achipani cha DPP. Ndiwo chifukwa achipani cha DPP iwo amene ali connected imene makapereka kuti hawara adapanga izi. Koma pano akuti pauchitika zinthu boma koma no mulichete simuwatchula iwo. Andi ifeyo ndi amodzi amene tikupanga nkhani zapano. Andi titakuuzani nkhani imodzi. Of course atos alliance anachidwa clear ya crossroads. Si ife kuti amene tinalembera uja ACP kuti aifufuze nkhani. Pali nkhani zambiri zomwe ifeyo tikumanena koma kuti zapano. Zonse ife timapatikiza zonse. Chifukwa ifeyo ifeyo tunkhani sekuti zimangochoka mutu mwathu. Anthu amachita kutiponyera. Ndi anthu angoponyeza DPP. Amaponya ngakhale zapano. Pano paso tikamanena kuti kuli corruption tikunena chifukwa kuti nkhani zo zikubwera. Anthu anena kuti nkhani zimene zimapita kwambiri. Nzanthu akala DPP. Pamenepo so pano pamene akunena kuti inuyo panopo ndimo atonse ineyo chifukwa timanena kuti Amalawi let's be proactive. Tizita ukhala achangu pa zinthu. Amalawi amene akumanena kuti iya nkhani zikungopita uku za DPP mukaone palibe nkhani yomwe angakuza kuti iyi. Koma anthu amene akuziwa zomwe zikuchitika akuona kuti even current government nkhani zawo ziliko kwa SCP. Ziliko zambiri iso. Ndi chifukwa ndikunena kuti ngakhale katangale aliko pano. Ndipatseni nkhani zimene mudakapereka za tonse za boma la pano. Ayi izozo ndesi ndingakupaseni chifukwa chonena kuti zimezi chazimakhaza chensesi. And iwo SCP ife timapanga kafukufuku wathu nawonso amapanga so ma investigations. So tikayamba kunena nkhani kuti nkhani yakuti ndi akhulupirire bwanja Amalawi kuti nzonali kuti kujaso ku SCP mmakatola nkhani za anthu amene akula kutsapano kutonse. Angokhulupirira chifukwa choti ife tinabwera potoka ndi whistleblower initiative. Tinapereka manambala athu kuti tiuzeni nkhani izi zimabwera. Maimelo ndi maimelo. Umboni ndi umboni umabwera. Akhulupirire kunena kuti nkhani zimene zozo ife timazitengera kuyenerera komwe kuli ku SCP. Vuto la Amalawi amayiwala kuti ife ndi bungwe loyima patoka. Amafuna kuti titenge soro ya anthu ena. Ife si court, ife si SCP. Ife timangozitenga ndikuzipitisa so komwe amapanga zimenezo. Ikakayofuna ku court timayitenga ku court. Ikakayofuna ku SCP kuti apangeso kafukufu wawo timapasaswa achani SCP. Koma anthu amafuna kuti ife so tiziweruza. Zimene zosatheka. Pamalamulo ife sizotilola ya.
koma nthawi munkaweruza sitinaweruzepo nthawi yati munkaweruza sitinaweruzepo atikumachofika kuti ayi this government is a failed government so kunena kuti the failed government sikuweruza chifukwa zinthu zomwe zimachitika zoti maziona panopa ndofuna ndikuwuzeni nkhani yomwe timanena kuti the failed government tikumanena nkhani zakatangale mukuona ma effects ake taona ni mvula ikugwa panoyo muone misewu mekukokoleka mabridge mekukokoleka tikamanena kuti substandard roads substandard bridges chifukwa chakatangale sizi tikuziona apa so tikamala nkhula zinthu zena amaona ngati kudana nawo koma ayi zinthuzi zimatibwezesa mbuyo so muone mabridge yonse okokolokawo misewu yonse okokolokayo ndrama zinatu zimene tikonzaso misewu koma tinakhala kuti tinakonza nthawi imeneyo bwinobwino ndi ndrama popanda corruption bwezero kuti ukamba kuti tini misewu yabwinobwino mabridge yabwinobwino sindikudziwa kuti panopo mugwira bwa ntchito ndi boma lati matonse tikati kugwira ntchito ife timagwira independently ngati civil society organization human rights defenders ifeyo sitigwira ndi boma ifeyo timalicheka boma lokuti kodi likuyendesa bwanji zinthu zathu ngati amalawi koma kugwira ngati kuti malicheka yes chizungu chake timati checks and balances timapanga zimene timapanga zimene mupanga boma ilili tikupanga kwambiriso ndiye mmene likuyendetsera muona po pali zambiri zofowoka ndingokutengerani mbuyo manifesto yomwe inali ya Tosa Alliance mutha kuona kuti ineyo ndizomavutanso kunena kuti ichakwanisa kaya ngatakwanisa kukwanisa in bits chifukwa nditha kupasani chisanzo cha AIP nthawi ino ndiye ulimi koma mutha kupeza kuti anthu onse amene mwina ali makuponi aja akusowa even fertilizer kuti agula pati fertilizer angopezeka mtundu umodzi koma tikaona pacha pa update ya Ministry of Agriculture AIP ikuonetsa kuti anthu oti ukanagula fertilizer background inetu ni maenda background sipali bwino nkhani ya fertilizer ndipo ineyo ndi madabo chifukwa anayika malire tingoyerekeza mbali ya Nkatabe ndekuti pali malire from that combo kufikira cha pachinteja apa ndekuti anthu akungogula that area akangosowa that area sangapiteso kutuluka memucha ndekuti amene wavutika chimenecho ndikupasani chisanzo ndipo zilipo kumeko olo mutanyamuka lero mukachita investigate ngati meme mukapeza kuti anthu akulephera kugula fertilizer alipo mitundu iwiri oberekesa ndotani okulisa akubwera oberekesa akubwera nsanga kuposa okulisa munthu azitani naye muli azitani naye ichocho nangopereka ngati chisanzo chimodzi kuti ayesa kupanga koma effectiveness yake sibone pali nkhani ina yokhudza anthu amene amagulitsa makopo amene national ID aja ione beneficiary kenaka wapezi osakagula basi kugulitsa kwa munthu wina ndichifukwa zimenezo amene akuoneka failed ndi boma koma no it's a personal thing ndi munthu wapangeka chiganizo zimene zichazo zimene mukuzunikira bwanji izonso ndi nkhani imodzi yomwe ngati amabungwe timayeneranso kugwirapo ntchito chifukwa izo zingofunika uphungu kwa anthu kunena kuti izi ndizokuthandizani komanso timene timanena kuti izi zima programs ngati izi these are political programs kapena projects chifukwa chonena kuti anthu amene tikudziwa kuti amalima tikuwadziwa koma timakapereka kwa munthu chifukwa chokuti mwina related kwa mfumu mwina related kwa amene ali ndi authority mudera kusiya anthu amene ene anakatha kulima ndi chifukwa timalirira universal subsidy kunena kuti amene ali nkuthekera bwino akagule fertilizer akalime koma zija kukhanga timukukakamiza munthu amene alibe ndi munda omwe koma chifukwa choti iyeyo ali ndi mwayi opeza ujeni mapeto ake ndi amene akagulisa koma ndimenda neneranso kunena kuti ndi udindo wa boma komanso ifeso amabungwe kunena kuti tizaziwisa anthu aja kuti zinthu izi ndi ndalama za boma koma cholinga chake ndicho kuti muthandizikire chifukwa anthu ena chifukwa chakusaziwa amaona ngati zimene za boma akamagulisa apindula iwo taona olemekezeka Boni Kalindo awapanga zionetsero mdziko muno zina zimene amapita zionetserozi ndi kukwera kwa katundu mavuto ena ndithu ndiyena amene akuchitika mdziko muno Kalindo akhathawa panga zionetsero zimene zikuti amalawi ndithu anthu kumachita patronize kukampu kwanu ku southern region kumene kwaja wani kwambiri anthu kuchita zionetsero anthu kudzadzana kwambiri
koma tona ichana DC mu ayi ndithu mukumwati yes akukhazene pasa choyamba nene kuti kupanga ma demonstrations ndi ufulu omwe unaperekedwa mu constitution ya Malawi. Abonika lindo zomwe akupanga ndi ufulu wawo, koma mene akupangira zinthu zawo ife ngati HRDC tinakhala pambali mene angakhalire wina aliyense. Yes. Zimene ndizopangisa kuti akuti inuyo ndinakutonseku. Yeah, ifetu ngati HRDC ndi ma policies tiliso ndi constitution yathu timadziwa kuti is I is A. Sikuti timangoyenda ngati basi ndi mphepo kapena nkhani za mu social media basi ife kutengeka nazo. Sure kuti zimene akupanga Abonika indozi inu HRDC simungagwiza nazo zili status simungagwiza nazo kwathandizira. Pali zina tugwiza nazo. Singanena kuti timafuna tukunena za manifesto poyamba pachi. Tangodulidwa chifukwa tinangotchulapo nkhani imodzi ya AIP. Koma pa manifesto paja pali zinthu zambiri. Tinamva za 1 million jobs, tinamva zinthu zambiri zomwe zinatchulidwa pamene paja. Koma zambiri zikuoneka kuti boma ilili ukanika even kungotipasa road map kuti izizi tizipanga chonchi mu nyengo iyi tikata zimaliza ikukanika. So Abonika lindo zinthu zina zomwe akutchula yes ndizoona, ngakhale ifeyo ngakhale ineso ngati munthu ndimaona kuti aya zinthu zakwera mtengo, koma timayang'ana kuti kodi chifukwa chani, kuti solution yake ndi chani. Cause ukamapangaso zimene zipereka so solution kuti bwanji mutapanga chonchi alternative kuti ichi titapanga chonchi mwina vuto ilo lithakuti, koma osati kungoyenda basi kuti for the sake of petition. Sindifuna kuwanyoza Abonika lindo akupanga ndi mmeneso iwo amazionera zinthu, anthuso akwasata mmeneso iwo akuchitira nalete zinthu zawo, koma ife sitiyenda ndi mphepo. Mulichete mavuto nkumayang'anira Sitili chete 2 weeks ago tinali ndi press briefing kulilongo ngati mazisata inunso nda media tinayankhulapo mavuto amene amalawa kumala, tinanenaso zomwe zikuyenera kuchitika. Ndanena kale kuti ife tikamalankhula timakhala chizungu chake amati objective, sitimangolankhula kuti basi chifukwa choti social media ikukamba izi sitimalankhula chifukwa choti wina wake anandiyimika kukamba mavuto ake timachita analyze ndikuona kuti situation iyi chifukwa chani, kodi ndi chani chomwe tingathandizire kuboma kuti mwina zisinthe zinthu. Zikafika po wawa poonera kuti mwina tayesa takanika ndi mujama tiona kuti tupita pasi ndo sizidafika pene baba sizinafika. Zikafika mutu tidikireka ya Malawi zikafika mutu ona boma la tonsi motsogozedwa ndi achakwera komanso avaisa awo achilima. Mukuona kuti ndikuthekera kuchita bwino ndikutukula dziko lino ndimene ayendetseka kuthekera ndi kwakukulu kwambiri chifukwa nthawi ali nayo andi mavuto ndi awati kumawuza kuthekera ali nako, koma zikutengera iwowo kuti akumva zomwe Amalawi akunena, akuona mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Chifukwa ifeso timachita manyazi tikamaona zomwe zikuchitika timachita manyazi. Munafusa fuso koma inu manena kuti ife timasangalala kuti chabwino zisankho sizinaende bwino koti linavomereza, koma ndi mmene zinthu zikuchitikira nthawi inati komanso teti zikukhala bwanji. Anthu omwewa awawa amanena kuti izi sizikuyenda bwino, izi sizikuyenda kusankhana mitundu chani, akupangaso zomwezo corruption, akupangaso zomwezo. Ifeso timachita manyazi zizo sakabwi. Tibembekeza kuti zinthu zimezi zomwe zitakhale zikuchitika pano chabwino. Pankhani ina timanena kuti zina chabwino titaonena tinamva akunena kuti covid kutesa katangale kufuna covid kufuna kukhale kopanda covid zinthu zokuti ntchito tesa katangale ngati sindikulakwetsa nava amwezi ndaona kuti si ntchito yokha si ntchito yainokha koma si ntchito yainendeka ntchito yatonse Amalawi. Even director general ACB Martha Chizuma nosanamira chimodzi kuti it's a collective effort. Ndiye mfuna muzosa chala kuti boma lo sili kulephera kuthetsa katangale. Yes, mukuziwa chinthu ndakuwuzani kaletu ife minkhani zikumatipeza zikatipeza tipanga investigation yathu tikuwaponyera ICP chifukwa ICP wo ndi amene ali ndi constitutional mandate yothana ndi nkhani zimenezi. Ndiye ifeyo timakhala kuti upanga mbali yathu koma akamalize bende yawo, koma awawaso mwamva atu nkhani zawo zomwe anena zomwe ineyo ndikubweza nembuye kuti awali a opposition amanena kuti koma ACP ufunika tipase zoyenereza kuti igwire ntchito yake bwino, koma onanelera
akunenabe kuti iwo financial muscle ya usiku alola kuti agwire ntchito space ndipo vuta kuti akapeze ujena akachite investigate milandu ikulu ngati alibe ndalama agwira bwanji ntchito. So zinthu ngati zimezi zikuonesa kuti boma liso likulephera kutesa katangalera. Kodi achakwera ndachitima simakumana nawo ndipo sinakumanepo nawo ngati HRDC bwina simkhani mpano tokomana nawo mwina mkauze ndi mwina chakumayambiriro kokhala komanso anakumana nawo ndi anzathu akulilongwe chifukwa cha logistics koma kumana akinge ndikawiri ngati kasai kamozi nthawi ija tikupi atangosankha kumene nduna zaboma kudali mkumano komanso I think koma kanga ndikamozi kukhala acheya anu gift trappers ndikudziwa kuti akutitsatira bana. Yes, anthu amanena kuti adafoka kutsogoleri zona ndipo ngati tili ndi msogolero olimba then gift anthu amene adafoka hayi anthu amene kuti aya trappers anatha chabwino tinene kuti pakupanga zinthu anthu umagwisa ntchito njira zosiyana-siyana chizungu amati ma strategies. So strategy yomwe tinagwisa ntchito nthawi manager si strategy yomwe so tingagwisa ntchito pano. We have changed the strategy. Komanso amanena kuti chidebe chongo chapokoseti chilibe chani ngoti. So if sikuti tingamangokhala daily basi we analyze issues. We analyze issues. Zikabwera timazisefa kuona kuti iyi ndi nkhani yoti tilankhule tingotana nayo chakonko. Mmene makambira muone kuti koma ndikamkanena za msogoleri gift trappers ndi msogoleri wabwino. Muyankha kuti akukondeni? No. Sinimasangasa munthu. Tusife tukugwira ntchito yofanana ndeni kasaka. Simuyankha kuti atene kuti koma iwe ndiye munthu wabwino. Kucholinga changa ndi chani? Kuti atikukondana ngasino muli kuti John andikonde asandikonde ine ndi wa HRDC. Ndanena kuti HRDC si munthu. Ndimanena kuti inuyo ndi HRDC simumakumana na president dachima pafupi. Sitikumana nawo. Akutsatira pano kupisa kwathu. Nimbali izi zimene angakuoze. Zimene mukuona kuti akangokoza izi tiapatsa max pakuchita bwino. Kwambiri mukumbukira ino panali ndondomeko ya ma reforms. Report image anapita kwa president koma sitikuona kusintha china chilichonse. Ma reforms image ndofunika kwambiri. Chifukwa ma reforms awa nganeso angatheseka tanga. System ya boma is rotten. That's why we are facing these challenges. Ma challenges ametina now kupanda kusenta system ma reforms awa. Corruption is tikatane nayo. Mavuto awa tikatane nayo. Komanso ndanena za road map ya many creation of jobs ichitikire. Nife tu si story creation of job. Ndimaona kama kamba za creation of job amangokamba za nife. Of course ndayamikireso nkhani tukumva yokuti azipuzisale mpantchito imene iso ndi mbali imodzi. Atazipanga njira zimene zizi anthu kumachita kuona kuti sector iyi ilemba anthu mwakuti ntchito. Iyi sector iyi ilemba anthu mwakuti ntchito. Zimene zozo amalawi zomwe akufuna. Lonjezo lija la manifesto awo tiziona kuti ichi achichite. Metu kumvera ngati nkhani za chani tax free week. Tizimva zimenezi. Namva kosa kunena kuti yacho sako ujeni ya water board. Connection free. It should be February 8. Bora tizione. Tiziona zinthu zikutero. Free connection ya markets. Yes. Amati ngasikula kuitsa kumbukira kasima yes, ma passport kuti asika zinthu ngati zimezo. Of course tiziona zimezo. And izikhala chija choti amalawi akuona kuti things are moving. Osamangozichula ya. Because ndimakonda unena izi. A president athu is a good orator. Akamala ngula up. So convincing. Kuma action very slow. Very slow. Kuna president angapanga zimenezi mkantheko khaka akaka mangezo saje mukwachula. Kodi tuzina machita kuchula pa campaign. Ndikunena kuti zina pa campaign pa chamachula chakuti mwezi ukamata. Corruption ito amanena kuti osamana aba within 30 days tikhauri tatenga zathu kuti chaka ichi ndi museum. So zinazi zomwe tikukamba ndizokuti iwo wankachita lonjeza. Nthawi yachita njira Thawe in seconds mwana omaliza.
ayi ndathokoza komanso ningofuna kuwauza president kunena kuti ndi nthawi yawo yomwe angayigwiritse ntchito bwino ndi kukonza moyo wa Malawi. Amalawi so tiyeni titenge mbali pamene zinthu zikuvuta kapena nkhani za corruption titengepo mbali, tisadikire boma lokha kuti lipange china chilichonse, tisadikire HRDC, tisadikire mabungwe kapena anthu ena amene timaona ndi nkhope. Koma ifeyo ngati Amalawi tili nkothekera tiyeni titheseni katangale, tiyeni titheseni mavuto amene alipo, komanso pamene boma likulakwika tiyeni tizuzule, tisayang'anire patali. Tikudziwa boma limakhala ndi masupporters ake, komanso masupporters muzawuza atsogoleri anu pamene pakulakwika ndi zomwe anthu akulankhula kunjaku. Zikomo kwambiri. Ya tathokoza kwambiri Thawe chifukwa chakuti takizana no program ya lero koma zoti mukutuwa nzone. Ayi mukutuwa Thawe. Anthu akuti mukutuwa ino. Ine anthu akunena kuti ndikunene. Mukutuwa akutuwa Thawe. Anthu akuyamikira. Anageba ya waka ya ulere. Akuyamikira kuti koma ya ulere. Mota anthu ndifuka kumanena kuti akuti bwina ndikudya za boma. Chifukwa ndikunenepa. Akundona ndi moyo wanga kwenda bwino. Ndathokoza kwambiri Thawe. Zikomo kwambiri. Tikatele ndiye kuti takwangula zonse zomwe tinakutengerani mpulogalamu ya lero ya Tchutchutchu pano pa Times. Nonse amene mmatitsatira pa kanema, pa wireless, komanso pa Facebook page Times 360 Malawi. Tikuti zikomo kwambiri. Ndemanga zanu zimene mmatumiza ku 1895 tikuti zikomo. Komanso amene mmapereka ndemanga zanu pa Facebook page tikuti zikomo. Ine dzina langa ndine Sam Kalimira ndipo nkutheka sabata mawa nditopeza ndili kwanuko. Mwakoma nonse.